ថ្ងៃនេះបានប្រារព្ធធ្វើនៅកម្មវិធីបុណ្យតេខណានុបទានគម្រប់ខួប7ថ្ងៃបាទទើបខ្ញុំពុះបាទសក់ខុតកំហៅដែលទៅតែអនិច្ចកម្មទៅប្រមាណជា 6-7 ថ្ងៃហ្នឹងហើយខ្ញុំកណាថ្មភិបសូមអនុញ្ញាតអំពីព្រះថេរៈដែលគង់ក្នុងទីនេះ ដើម្បីបានសម្ដែងនៅធម្មកថាជាទីរលឹកនៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យនេះបុណ្យ7ថ្ងៃបើ7ថ្ងៃជាបុណ្យជាប់ជាទំនៀមទម្លាប់នៃអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាខ្មែរយើងនិយមធ្វើទូទាំងប្រទេសរាល់ទោះបីជាជីវភាព មានលមមមធ្យមក្រក្រីអីយ៉ាងណាក៏ចេះតែនាំគ្នាធ្វើបើទោះជាថាមិនបានដល់ថ្នាក់រៀបចំកម្មវិធីអីហ្នឹងក៏មានចង្ហាន់មួយស្រែកឯងប្រគេននៅក្នុងថ្ងៃទី 7 ពីព្រោះវាជាប់ជាបុណ្យប្រពៃណីរបស់ខ្មែរយើងផងពិធីបុណ្យដែលយើងប្រារព្ធធ្វើឡើងគឺ ចូលនៅក្នុងចំណុចមួយដែលតួនាទីរបស់កូនប្រុសស្រីក្នុងត្រកូលត្រូវធ្វើពីព្រោះកាតព្វកិច្ចរបស់កូនប្រុសស្រីក្នុងត្រកូលត្រូវធ្វើចំពោះលោកឪពុកអ្នកម្ដាយនឹងមាន 5 ចំណុចទី 1 គឺ មេត្តាបិតាដែលចិញ្ចឹមយើងមកយ៉ាងណាគឺយើងត្រូវចិញ្ចឹមទំនុកបំរុងគាត់យ៉ាងនឹងនឹងមួយចំណុចទី 2 គឺជាការជួយកិច្ចការធុរៈមេត្តាបិតាដែលគាត់នៅរស់ចំណុចទី 3 គឺត្រូវថែរក្សាវង្សត្រកូលឲ្យបានល្អមិនត្រូវ បំផ្លាញកិត្តិយសកេរ្តិ៍ឈ្មោះគ្រួសារដោយសារអំពើមិនល្អណានីមួយចំណុចទី 4 គឺធ្វើខ្លួនឯងឲ្យសមជាអ្នកទទួលនៅមរតករបស់មេត្តាបិតានិងសម្រាប់ពេលដែលមេត្តាបិតានៅរស់ក្រោយពេលដែលមេត្តាបិតាស្លាប់ទៅមានចំណុចមួយទៀតគឺកតញ្ញូក្នុងការធ្វើតេខណានុបទាន ទៅទឹះនៅតេខណានុបទានចំពោះឧបការីមានមេត្តាបិតាដែលស្លាប់ទៅនឹងឯងព្រោះការនឹករលឹកដល់គ្នាដឹងគុណគ្នាគឺថាមិនមែនសម្រាប់តែពេលមានអាយុជីវិតនោះទេសូម្បីតែញាតិជាទីស្រឡាញ់នឹងអស់ជីវិតទៅក៏ដោយក៏ គួរជាទីរលឹកនឹកឃើញនឹងតបនៅឧបការៈបានតូចយ៉ាងដូចជាយើងនឹកចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអញ្ចឹងព្រះអង្គបានបរិនិព្វានទៅហើយអត់មានប្រជញ្ញនៅលើលោកនេះទៀតទេក៏ប៉ុន្តែរាល់ពេលថ្ងៃពិសេសពិសេសដូចជាថ្ងៃបុណ្យវិសាខបូជា បុណ្យមេឃបូជាពិសាខបូជានឹងនឹករលឹកចំពោះបុណ្យថ្ងៃព្រះអង្គប្រសូតព្រះអង្គត្រាស់ដឹងព្រះអង្គសម្ដែងនៅធម្មចក្រកប្បវត្តនសូត្របើទោះជាព្រះអង្គបរិនិព្វានក៏ដោយក៏យើងនៅតែនឹករលឹកឃើញនៅគុណមានបញ្ញាគុណ ករុณาគុណនិងវិសុទ្ធិគុណរបស់ព្រះអង្គដែលយើងបានដឹងតាមរយៈព្រះធម៌ដែលព្រះដ៏មានពភៈព្រះអង្គទ្រង់បន្សល់ទុកមកហើយបានដឹងថាព្រះអង្គបានលះបង់នូវកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងស្វែងរកនូវមោក្ខធម៌នឹងឱកាសជាអង្វែងទៅពុទ្ធបរិស័ទត្រូវប្រារព្ធធ្វើនៅបុណ្យវិសាខបូជាជាដើម យ៉ាងណាមិញកូនចៅក្នុងត្រកូលក៏
miền tu nơi ti nực rực lực hơi nơi cây ca khát khom prang prai như rập bọt nẹt miền côn cứ miệt đa bảy đa nấng bớt tu chỉ còn ở chỉ vật hơi cọ đòi và ngày cọt sạp nâng ấy coi chỉ ngày để dân bờ rộp thờ rầm lực lực côn đo cọt để cọt prang prai mui chỉ vật đầm bay trên trầm côn chào nâng nè có cua tệ bàn thờ quá bàn thờ bàn ta sầm mấy ba triệu bắn dân nơi miền thằng ngày slap và bọc mày ở dân thờ nơi lọ hái và bọn nâng côn không tập côn mình bàn thờ tiết ở nâng chanh chanh côn khmer tập tệ cát sầm mấy thằng mày côn khmer tập cát sầm mấy thằng mày nhận nhung lập lư đấy côn khmer khác tập tệ cát ban mà chăn em nâng kịp phượt bọn cầm nào ra miền đấy sọc đấy miền đấy nâng à ai mai ở đôi miền này phượt bọn cầm nào đó sao nâng à ai lư tham mình tìm tia ấy tê bọn cầm nào bọn ấy nâng bọn ta nơi pe để quạt chặt từ rồi cà pe để quạt sạp nâng cứ chia cả tập và cách để dân trời để thờ có chia từng loạt mối để dân trời để thờ ra xa to từ nâng mà thọp khơi từ cô là khơi từ mai ở phượt bon ở côn đã là hốt mà chăn em phượt mà đòn mà chăn em phượt mà đòn bên ở côn đừng đại phượt ở mai sao từ cô là nâng miền côn cầm bom mối ấy chân từ lư từ khu cầm na khu cầm na khu cầm na mai ở ở miền ngày cầm na sao nâng anh để dân bà rốt vô tê xịt đây sập bái dân mình bán bà rốt vô cun mò chìa à ròm kê ai đó ngay cầm nát kê thơn chẳng đá tay cua nức rực lực chìm bùa thang ngay đai mẹ đa bệ đa phá đo cầm nát ào bà dân vô cun đọc bọc mẹ đa bệ đa đai phá đo cầm nát ào mò thua chìa à ròm hơi phơ ở quay mà giang chìm buông mai ở ở nắng chỉ cả sòm rộng nè mình nè tham mình cột nề để đằng cái đầy hơi nắng phơ cho rừng khu cầm nát có vận tải complete thà cầm nát nếp dương mình bền bàn máu đòi sưu tê mình bền bàn máu đòi khuôn anh tế thuê thật bật thà miền cổ xa là cam mày nam muối ở dân ca chìm mình nút bên tay trâu bẹp con ở sấy nâng ca thay toam rồi bỏ mẹ đà bày đà chấn ai thà bon cầm nát rồi bỏ dân mà nẹ cứ chìm ngay để nức rồi lực hơn chìm buộc mẹ đà bày đá để phải đo cầm nát ào để chấn nét ngay cầm nát cua chìm ngay để thưa ở quay mày giang sầm rập mẹ đà bày đà đôi chìa tầm công tầm càng quạt ao chỉ bẹ mình tên không mà chăn nằm biên mà đón mình bạch ấy thùng đông cậu ban tăng luôn chỉ côn lọ mùi ngay sai xong mà bạn này sai rồi ban lọ tới bầm ra càng nghe không tè bao cỏ ao bao sầm liệp bầm bẹ ở cọt sầm ra ở suôn mà ngày nắng cứ phơi giằng ná chỉ cây tọp non quạt mình bạch chỉ bị thi thông cậu ban này anh ấy việc xóm từ đến ngày cầm nát rồi bỏ dưỡng để ngày nọ chỉ ngày đại miệt đa bị đa prui bà rắm bị dưỡng bệnh tiền thầy bà rắm bị đường ca phát đo cầm nát mình đăng thà chlon tình lệ nâng ruồi rư mình ruồi bịa khăm ai dưỡng para bịa thầy chlon tình lệ tham đa tình lệ về miền tây ca về miền rừng lộc tức miền tức cuối mình đăng tập phật rư mình phật ở bục nô ọt bàn mà bằng chlòng kê đấy bần à chôm nghiêm thì đào cho đào láng cọt rùi chặt đè đò từ lư thà ân nga bần cọt thu chặt lộ bụng nó càng khéo vàng nồn nó chẳng mềm đấy từ lư thà chè thà hả nên công tha nó lộ bụng nó thấy bần ta cọt bàn bật sâu tới bần nó cọt bật bàn nồi cài gọ nè kìm ao chôm mà chặt đấy mềm đấy ôi nó bị khéo nó tiêm chương lượng ăn nga tiệt đại mùi ô hôi khuôn à bạn này nè nó phơi bờ rầm cứ thả
Manu krup khnir, đa bà rộp thơ khuôp cầm nát, cú tệ nực hơn tệ đó ngày nâng. Hơi thơ ở vây mà giang, đang chia sẻ đầy lỗ, tọp chùm phùa mẹ đà bệ đà. Mình cú vô ngay cầm nát khuôn ấy, màu thơ ở sở văn chụp chọm nụ lời. Nè, nâng thma kran ta chliệt ở cả. Bình dài bình dối, con đầm lấy, rứa cơ tư đa nịt bôn cầm nát. Phở châm bên thà hàm tế bần ta tự đau. Tầm rõn tự đau viên nâng chùm ra ơn. Chùm ra ơn tự đói cả đăng cún. Chùm ra ơn tự đói cả vô trời. Bần sọc thấy phở bôn cầm nợt côn. Mà đón phở ơi mà nuốt vòng vây. Sma ra đây tự vinh vào. Được chứ nè. Tình lưu nên dân tầng ọc khní chìa côn chìa chào. Nực rủ lực hơn đó. Và sọ khuất cầm hào. Để bạn chạy thàn từ hơi. Cứ nực nâng mình bên trầm tệ nực tế. Rồi bê để dân nực tự đoàn quát. Nực nông tê và tốt. Mình chùm nọch mà giáng. Cứ thả hạ đô chìa quát. Phá đai phá đam dân chẳng. Phá đai phá đam dân chìa chuôn chùm non kroi. Thả ca slap ní mình bên tệ khá nhông tế. Mình bên xâm rạp tệ khá nhông tế. Nẹ tặng lái, đai mình toàn sạp nâng có nâng sạp đôi khá nhông chẳng đài. Nè, tầm bây ở vị chọp mặc xài tới thma lược rường, rường thù ná, thù. Đại bảo ông xâm đánh bẹo con nâng chỉ vứt tập bỏ dưỡng, đầm bây ở chỉ vứt nâng mình bảo mạt. Nè, bệnh xâm mạ xâm bút, nâu bây đại bảo ông trả đấng, bệnh đô chỉ mần nục. Đại lãng tờ lơ cầm bùl phân nông thamò. Đại ọt miền đàm chớ. Cổ lê mơ. Trung vinh phân nông. Chương phân nông đàm mở nốt. Trạch tờ máu tờ máu. Bà ông trung khơi thà. Nẹ khá cầm bông tài cao. Nẹ khá cầm bông tài sạp. Nẹ khá cầm bông tài chư. Nẹ khá cầm bông tài đòn đàm khỉa. Trong ban ở vầy muối. Màu chia rồi bọc luôn. Khơi cho bác thà. Away tầng off, cứ trâu. Brought brah nơi rìa chát sẵn lần sáng khát tầng off. Nang chân, brong đôi chi vi rẹp bò rọc muối để lắm tầm mơ ca bít khơi thà. Manu sạc tầng lai. Kompong tê vơ vơ vơ. Mui chim nôn kompong kaut. Mui chim nôn kompong slap. Mui chim nôn kompong tê chim ran vay. Mui chim nôn kompong tê trực trôm tê wing. Mùi chùm nôn cầm bông tới chư thật cắt. Chụp cổ thật nạ và đam bởi chênh khả nơi khả nông lộn này. Tại tìm bóng phót sát lộ dân tầng ọ. Từ lìa chạy bị phục lộn này. Đòi bạc đáy tờ tê tầng ọ. Tiếng ạ thma. Tiếng nhận nhôm. Tiếng bật thê ra nội thê ra cổ bà ông. Cứ miên thang ngày mùi. Cứ mình khóc bì ô ba sọ. Khốt cầm hào tê. Nếu không nông tế vừa tốt, mình chụm nội phạm để trở sạc xá, xâm rạp dưỡng. Đại chỉ nè, mình ca bị cha rồi nè. Nè, tì muối, cứ mà nước chạy. Tì phí, mà nước chứ. Tì bấy, mà nước sạp. Nè, tì buôn, cứ chào. Vẫn là khăn nông lúc riêng vô chiếc mùi mà tiệt. Vẫn chiếc mà mình dạy thế, dạy tới buồn cho. Nếu bế để dân khơi mà nó chả. Chả nâng đôi khả mình đấy chả, nhìn nhớ. Chả nâng đôi khả mình đấy. Chả đôi khả mình đấy. Nè, mấy chúng ta lời. Chả đôi khả mình đấy. Chả đôi khả mình đấy chả. Chả đôi khả mình đấy. Chà nâng đôi khả mê nhớ. Nâng à. Chà nâng đôi khả mê nhớ chà. À nâng sạch lư dân chà là. Dân chà là thả đôi cậu bán. Chà là thả mình đôi có. Cậu bán à. Đôi nâng cứ thả vì khả mê nhớ cả màu phím đau ọt hùi chà. Đó chà mê tết đau lên hùi chìa đó. Nâng đôi trò chà nói tình nâng. Mê nế. Nâng à. À, vì mình mến tên ọt mến thầm mình, đó chắc mến tên ọt mình gì đó. Nâng chẳng,
phần tai bên này dây bị rụp riêng cái phải phải luôn mình đổi tề mình đấy nè mình đổi tề chấn mình được trục này cầm máu chặn chấn rước cột lọt mình đấy đôi ba ska khột tăng ôn này chấn cầm một mục chân tầm món đấy rước co pi môn mục mạch đấy nè nè bông mục chân từ món ta nó còn mờn khơi thế nàng à đôi tham à họ ngay nế bông mục hai ba nế tham à mình lung lên tịt thế việt nam từ mục nó còn phong phong đó để bộ bạn chật lục cả lo nè nó nàng à chấn cha mình đưa đại miên ở bạn đi say khnông thố hay nâng mình đốt đại mình miên ở bạn đi say khnông thố khó khăn gì nè mình đốt đại miên ở bạn đi say khnông thố khơi mình đốt trắng cua bị cha rồi nè thả hạ đô chìa mình đốt cha nâng cầm bông tay bạp dương thả nè chảy chảy nè cồn cồn nè khmui khmui tặng lại vì muốn chỉ đôn rồi coi chỉ tà nế cọt lọp miên cẩm lăng, cọt lọp miên rụp lọ, cọt lọp miên sọc gập hiệp, cọt lọp miên cẩm lăng đam đầy đam chướng, đôi chỉ khmui khmui, đôi chỉ chào chào chẳng đài. Ấy lư dây cha hơi, ấy lư ta cha hơi, cọt ọt dây tới bân tự nẹt đầy miên bành nhá, vì cha rà ná khơi mà nước cha tổ rôn tà rìa nâng, cứ hát đôi chi mà nước cha nó dễ bạp dường chẳng hát đôi chi quạt thì dễ bạp dường quạt mình ban thì dễ có đó còn ta hát bị đôi chi quạt thì dễ bạp dường thà vì muốn nhóm có thọp mềm đá có thọp miên cẩm lăng có thọp rụp sạt chẳng đà còn ta ấy lấy nhóm cha hai ca nghe vậy vậy trong thơ mình đôi môn lại bị khmer thôi ấy có là hát rồi buồn sơ sê à so có là o liệu bẹ tóc tay thôi vậy vậy ban đôi chật mật đôi chồng ấy lấy chồng thôi vậy có mình bàn công tha lời thôi ông bơ à cọ đưa con bơ là o na này môi sùng bay té chồng chiên tuần nét về từ chật chồng tuần đó nè chồng chiên từ múc với chồng phăng à thòi khỏi mền đấy chồng mền đấy nâng à bà ta sẽ xây à so với những bình bốn club sẽ xây trong prang đã bị chồng mền tên ta đầy bên dễ nâng à nâng à chồng sẽ xây lấy số với vi tôi lấy mùi tới mền đấy tạm chân nẹt đầm miên cẩm lăng nở lái nở khmer nở lái nâng hạ đôi chỉ đồn chắc ta chắc nâng để dây tạm dương thả nè chào chào nè cồn cồn nè nè chìm non cày tặng lại cả cha nấy mình bên cha tài nhom tên á bà nè miên ở dụ về mình du lại nè nâng cha đôi chiếc nhom đài ông pơ tặng lại đai mình úc thơ ban lõ cứ toàn pê mình úc nữ mềm mình úc miên cầm lăng tớp ai xâm rạch kịch càng nghe nâng ban lọ đôi chứ nè càng nghe lọ tặng lại nè đại nẹ mình toàn bàn phớ cho thơ ở hai tờ càng nghe đại pra cùng lăng tặng lại nè đại nẹ mình toàn bàn phớ nẹ cho thơ ở hai tờ cùng chạm chạc đôi khá nhóm nè khá nhóm mì lâu nè chồng từ nè có mình cả nè. Bên nẹ chồng từ phở bôn rư cơ chồng từ bua rư cơ chồng phương sự đây là o sừng cột nẹt ở tây trong phương phải giáo đo sừng cùng chiết trong phương vây vây toàn về để nẹt miền cầm làng nước phương ở hơi tới chăm chả đôi nhóm phương lên bàn hơi nè khoa ấy nẹt khang năng miền lôi của câu năng bên là chả tư miền tự đau tự nào ruồi nhận nhom khang năng lưu kỳ trong từ địa thì trong ôi trong bên là chục cuồng từ lên ruồi khoảng ba ấy tiết nó còn ba đấy còn ba đấy nâng chân chân
khơi cha à bà sân ba mình miên vô thì sao mình nhận sẽ cà rạ thế mình được khơi cha cực xỉ cực tiệt thả ô cha đôi quạt và bà đào lê nha chẳng anh toàn mấy đào lê nhà hỏi anh ấy cái cực cha đa còn té mình đừng đo chắc càng nghe là để anh cua thế thớ ấy hỏi chồng chùa ba chồng chùa cà rào ok chồng chồng thử ấy thua hơi từ mòn cái lô cha với thua lên cao thế nhé mà nước khơi cha kịch đai có bàn tay kịch không được kịch trở nè nghe nhé mình men là nam mình scroll cha thế cột khnhi sắp để che hào giấy sắp để che hở tà chấn không mà nuốt từng lái nước scroll mà nước cha đấy scroll đấy nè bàn tay cầm nứt nẹt từng pì nước khóc nè mình nhé khóc nè nè mình nè kịch thả môn lần chắc anh sập bái ói hời mình nè tiếc cái kịch thả xích đây là o tiền lại ông pơ chia bảy giáo tiền lại cua tới thưa toàn pê để miễn cấm cầm làng đừng chẳng á giờ lẽ riêng thô riêng a ấy ập rung chặt anh chẳng đà nè ập rung chặt mà nuôi dưỡng mục mình sờ ba nâng bì miên cật ta tràn giang cật ta chật à ha rợ đơ cằm nè bờ cằm co sang bên lọ máu mục mình xa tì chương ca à ha bên lọ có cà rột này bạ để than à ca sự thiệt bên lọ có nóm ở rụ bên lọ môi tiết chất mình lọ có rụ bên lọ đài nè phía trên nhìn nhung đại khơi mà nó cả môn chờ này nâng à bên dây bình nít thì tham mô bị miên khảnh chờ bên phía trên nó nhìn nhung mà nó dân chạp chạc chiên kê cứ chạc mục nâng tầm mò nè à sọ cùng dây ở nâng nè sọ cái cài ba nè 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 khá à dụ trầm ha ấy nâng chùa nhìn mục ai bên bật đoàn khuôn ấy toàn chùa nhây của mẹ nè hay môn nước viên mình tục cao nâng khuôn sắc mọc cao tăng mục à cả lấy bà hà anh kê nì ấy thơ ôi nè ri tăng lấy nó của bà chật na nó môn phía chán cao nâng nè môn môn hình mục nà cao môn nè mục với cao môn nâng nè mục với cao môn nâng nè nè mục hay môn nà cao môn cứ mục cao môn nâng ai nâng à chẳng với sạch đôi tiệc nè lời dân kịch mở mấy cổ môn nâng với một cao tầng mục nâng mấy cô mình tục cao đầy cao chân vì bố nhận nhôm nâu bê đài sạp bài chết cái mơ trăng nát đăng tham một đôi sạp bài chết mơ một một cái nhâm sạch nhanh như thế đăng tha sạp bài chết rồi hãy bê mình nô ca tục mơ tần nát đăng tha sạp bài chết một tiệt chân một nâng viết từ tu ở từ pol bị chặt khang à giờ lấy một bao dân viết từ tu ở từ pol bị chặt khang này bao mà nô na ô sa bỏ ba chặt mà nô đang chập chặt chặt bỏ ba mục mưu tu cả nhau mục chạp chạy này hay cát môn trở ấn điện mơ mục thơ mà nâng mục ọt bỏ bạ chật nghe nế nâng à công tục khoa rô mạ cái dây ấy mạ cái dây về mạc xa ta bị cà ưu thế à môn về cà bị khăn ông ba mà nó xâm át chật ôi lỡ nè bạch mẹ cái gì đây giờ lấy anh ấy mà trong tết na prap cảnh nhà chẳng lai ở đắng á nâng à khả năng của bạn chất năng phật đây đây ta cao tục đó là cao tục ta mục năng căn ta cao môn năng phật đây căn là tục cao tiệt đấy ắt đăng rướng mau bị ắt chế vị thi massage chất đó là massage chất ắt chế tục cao môn đòn mục lên sát phật đây nó căn là tuần này tuần nọ giờ lẽ đấy cho nên massage chật mà xong ao nhiệt nhôm đang riêng massage chật nè
bánh nhà hà tiền lái cứ về nơi khnóng chặt cana chặt đọt sải bàn hái rương tiền lái có đọt sải bàn đài bệt thô rồi bọc bệt sầm sầm bột nữa cứ tập đăng tháp rồi ông tra đăng đầm bay chui sạt lộ đầm bay chui đọt cổng vào sạt lộ đòi tam để dạy ca sanh cái đấy đòi ca ấp rung chấm ra ơn sa mật hạ phi vấn đề chuyện đàm nè manu kruk nia ai thưa ban pru pro ông tra đăng đầm bay manu kruk nia chi vị thi sa rung ngọc chật tụ bay mình ai lê kể lại bán ca ấp rung phơi chật tam vị thi sa rồi bảo bia sam sam put cứ ai đọc sai rương ban tầng ọ ca đọc sai rương rồi bảo bia sam sam put cứ đòi pra phơi chật mình phơi cài thì thế này pru tai pro ông ai tầm rong chật tầm bảo pro ông bán tớ pro ông ai cung krom mà lục bộ thì bực nâng ổn chân sạp đà đôi mình cầm ra rứa thật đôi chìa mà nốt đại chô nè rốt sạm bạch lúc ai cung nâu nghiêm đôi mình chăm bạch cầm ra mùi sạp đà tiền giúp tiền ngày đôi rụng ngọc nơi cài giờ sẵn khá nâng về chạy sẵn khá đôi chứ nè tốt lòng ba tốt hở về tình yêu tô mà nó đại chứ mốt thay chỉ tốt lâu chật cứ đòi xa miên chật cà ná mà nó ốc rung chật bàn phiếp lòng bạc lâu chật con đừng tử đọc sài đà cà ná mà nó đọc sài lâu chật bàn bà nhà hà khẳng kéo của chú mốt thạc đọc sài hời bí bố sống bốc bà nhà hà cứ nử lỡ lâu chật nhìn nhông bê sầm ràn luộc đăng thạc luôn anh của bà chật đấy luộc chứng luộc ọt dọa sọp á ở miền đăng tha lồng bạc chặt để pru chặt về ở phơi cá, cá này chặt phơi cá, chặt nấu tròn trăm rương tàng lái, chặt nâng co promol mơ nấu pan nhà hà tàng lái phơi ở dân lồng bạc chặt, nè, manu, tham ăn lợn rương mồi, việc bẹp con đằng phơi chặt, được chưa nè, nấu pe na để dân kết tha propu sa sa sna chui dân complete tha pro ông chui dân phơi chặt, nè. Ba mình nuốt rụt kia mình vô thô mà ở rụng phơi chất miền tây thà của Phật Sát Na co mình ăn chui dương bàn đài niêng mình nè niêng chmu niêng rạch trụ mìa lìa niêng nâng chỉ nè bầm ra kế chả vai xây nâng tay để thưa ba chuyển định vây vây mà đong đong bao sọ vô tục tục nâng chỉnh trang dân tới chú cao vô tục bao gần đây dân tới nên nó khăn chờ vai xây nó chết để thôi bẹp toàn sọ bòi sọ chân cầu từ ngầu nè chờ mới bàn ấy bòi anh tiết nè đo từ cầu chân hết bòi về bán vô đông đây đông thọ một cục có ba liền nâng tiệt phu chân tư phu ở ha vào nè tại chân tư liền nó vượt khăn chật tôi chật ngày muối co cật điệt thọm tự đòn tức kết than đằng lang lợn đam chớ sầm lạp khluồn vì pro với admin ti păng sa chinh tơ na ti cầm đang tập păng ấy vì admin nhận mật bong pro này na vì pro nhom cái tăng vì mai đào cồn chẳng bresame samput pe chật phlư nâng ạ pro ông pro mal mơ lộp bạn đi say sát khơi niên đằng ai thà tử tu tu yộc thua bàn khmer nhất nữ ayu cùng môi tình đọc nè đại chúng, bà ông tục cung cầu đam chớ, niềng nưng, lang lợt đam chớ bầm rồng lột, vấn đề về lang tứ, cái lệ mờ mờ cầu, khơi, sa mạn nè, mình scroll thành nưng chỉ biết sao mà sang cốt để cầu được scroll thay chỉ nè bù, cái lệ mờ chống miền lột nè bù, ha. Bầm rong thằng ngoạp từ đấy cho tôi thay cùng lộn tịch sân ở cái lộ bàn bon nè nực đây sao mà đông miền ở bạn này say á và mình miền ở bạn này say tới không chịu được khó lắm khởi lộn nè có lộn đó anh mong ngoạp từ hỏi nó nè bàn tay đây sao miền ở bạn này say có cho mà thay cùng tăng vị tô cho đồ hốt đó là dụ đọc của môi chín năm niên mình đang ban lư biện nè na hay niên vị ruột đi chỉ vai say nâng hao sệt mê sệt đằng ngay sệt tờ hoang ấy chăng ở đại ban bịa bị ruột bị xa thì
sắp tập bên nâng cho thực phai bóng cúng bảo ông hào chôm chmô mình đi liền ra chủ mê lý hào hào biệt giang sử tuân niên cầm on chặt lời rương nâng mình bên rương nè nà tê cứ rương rồi bỏ niên hơi niên trâu tay tổ tuôn hào biệt bởi ruột nè dây tuân chân á không ạc tạc thá bạp thạc đôi kì vô tức ẩm rất mà bọn có ôm một sâu lưu niên chân thay vì tích chuyện bụng mà chỉ vứt mình đá nè nà hào niên bởi ruột chân thế nâng ấy có chồng đăng rương ta có ông đăng rương khá nhóm rương ở vấy bán bọn lực rương bạp thần niên bị chết muốn niên ấy cứ chứ chở vãi kì mơ nghi nẹ bẩm ra nẹ bẩm ra nâng kì bán thơ bồn kì bật thân thá chết nà ná xông ở bán thơ chở vãi niên ấy vinh nâ hay xông ở bán thơ bạp niên vinh đốt để niên thọc thơ bạp kì chân nâng khinh đấy còn trai còn thằng về vườn mới chuồng chẳng vườn từ vườn máu vì muốn cho vay kế cái anh càng đã kế kế cột rụng một mến và là chặt kế dân đó mà nó chẳng bàn tha của bàn phơi cho vay kế cùng cái anh càng với đấy nè ngài phải chặt ta kế bòn và thằng nào bên đôi niềng nắng của bà kịch tầm mòn chẳng các bạn của ông sầm đai tha mà nô bọc pen cả mía thò mía mà nô xe tha mà nô mà dìa mà nẹt xa chê và tôi thế nẹt phía sẽ tệ vía cả đau tệ vía tạ tàu năng tục khẩm bằng là về tệ chạy càng vẽ vẽ hạ tàu và tiền thật thua tầng lái miên chất chì bật thiền miên chất chì thua bật xác ở vây vây sầm rách bị chết bởi chất kích ạ cọ thơ có ạ cọ nì dây có ạ cọ ca vào đôi chân nó sẽ đầy tốc tay cho tam bộ cổ nâng đôi chỉ còn rột tệ nâng còn rột nâng vừa vấn tạm trường cổ sạch lột dớn đôi chỉ cố nộp nông nâng hơi căng để thơ hơi đôi chỉ còn vừa tạm chân đôi chỉ tu rột tệ chân nè khá nông cầm bây giờ đặc thá bình dô thà cố để cho nộp nông nâng hơi mình nghĩ từ đó chỉ rùi tế vì bố cho xài tiếm hay nâng xài mà chạc căng tiết mê nế nên à bờ tật đó rồi từ mốc nâm sọt cọt cò té bờ tuyết chỉ luôn chạm phí cào rứa có con rồi nâng về sọt cọt trường nè chân miên để tròn nâng ai niêng nâng khi nè chỉ vật niêng nâng chân à trong kích tuần na có mấn ruồi vì muốn chỉ chở vài kế lấp thưa bát kề kề vật na vĩnh à nâng về trâu mà xong kê anh chẳng niêng nó, niêng chở vai xây nóng mình đã ban sở bài chất tu bây chỉ niêng nâng thua ca lọ dạng nào cả đó mình sở bài chất đi vì bố miền ấy, miền phía về rìa chọp màu anh chẳng niêng ban sẽ đạp rương luôn ấy chọp chân tứ hay ban sẽ đạp nư thua tặng lai cao tầm phía hết hết dạng nào, phòl về dạng nâng về xong tụ tam hết bọn bà càng nó sẽ trả thua tứ xâm rách chứ sao ta bà nà bộ khôl biết tha bộ khôl đã xâm rách nó sao ta bà nà bộ khôl nó cứ khơi như chế khơi như thà dân canh chế xa mũ tử dạ thòm mến xa bọn tăng đi đâu ta thòm mòn tệ thòm mà chết nà ca ớt chết thòm mà đá thòm mà chết nút rồi mê như rồi lột tử vinh chết thòm mà đà hãy về xong từ tạm hẹt hẹt dân ná phò dân đăng cứ mà nút nâng miên hẹt miên phò không chỉ vứt chúc nhập ở nâng hai tham bộ khôl xâm rách sao ta hai nè, bên nâng, bên đại niên miên chất khẩn tôm mà no, và ba chất trong sạp mục sờ hạt, mục sờ hạt, đó bên nâng niên yol ca bật lên trong sạp hai còn mục sờ hạt, đó bên nâng niên yol ca bật lên trong sạp hai có lẽ miên chất bọc căn nâng trở vai sợi nâng tiệt tức mục sở ớt sở có thoại bông cung lia bệnh sở mạng sạm phút tự đoán tức vô mặc ồ mó tự lọc mộc tiệt mục mình ban tạ tay y tế có bệnh tay mục nâng sở thla nhìn nhâm nhìn nhêm đối chìa khi miên rương ấy đào mộc tiệt vĩnh thua ôi phát đây rồi bọc trở vai sợi nâng phái khăn ông chật mong nhận nhường phái chỉ niên ni sập mũi đòn mục ở chu mục mình sao thay ni mấy còn mục đôi chỉ sập bay chết đôi chỉ miên say bàn ấy nhé bàn mục sập bay chết mục sao thay chết
ban tổ su su đăng rừng chân tứ nên nó prap trăng sau ta ban là bộ câu ở trên của họ thì prap pi tầm nào rừng ra tăng pi tứ tứ trong slap con té slap tay mình slap luôn bây tứ chỉ slap thì lại họ là từ slap ở chật khăn slap ở chật tô mà nó slap ở chật của bạn nâng tứ winner sau thì chật là o chẳng hỡi ban trực nhóm lên của bạn chật thấy ban là na chuối thập đệ sa ma sam phun đời chân tứ bậc đầy nâng lộp tụp rạp bậc buồn này mà vì ấy chụp thuộc bạp niềng đi bà ấy còn chào bậc bút nè bây giờ bà bò đò bò ấn khả đăng đây vớ nè ấy sạp tay niềng nâng đào tự đào chụp chở vai sợi ấy nâng có ớt mên sầm đánh tức múc của bạc chất ấy nhìn nhâm chở vai sợi hào nâng chlai cha trăm trừ chở vai sợi ấy bốc chngol ý niềng ấy anh chê rò là ngay mấy có xuống mấy ngày này nè đời chân của ngon ngon riêng nắng cỏ ấy và đây từ niềm muốn bệt sao mà sầm bột màu nè muốn màu chan chân tâm điên nắng của chọn đăng khuôn ấy đã tha mình đăng tha hết rằng mấy ban chữ khuôn ấy nó sọp niềng đăng mà lẹ tụ bây chỉ niềng đăng không bổm ra rằng na cần nơi ta mình bình chặt sọp xu bỏ ông tấp ông sầm đáy riêng nắng mà đòn tiệt sầm đáy riêng nắng mà đòn tiệt niềng nó còn đăng thọ riêng nắng về chân ai bảo ông ban sẩm đai nợ nụ bọc pi cả tha pi tiền pi sờ pi sáng sạc tiệc cả tha pi nơi thầm mẹ hay nâng pi ở đây sạch chợ thua tới có ban sẩm rạch thua từng ngọc nia tới niêng chợ vai sấy nâng có ban túc niêng nâng chiều cồn ban bậc ca tha cha pi ngày nâng tứ niêng nâng tứ chìm nẹt chía hay tăng chia chia thạch thị đà miền này thả chiều cồn chợ bom nơi không trở cồn nâng đố chiều cồn cả pi trùng chẳng cái này mình được dùng hạt phao từng ngọc nia tới nít mẹ con để chân để dây ta thua nó chui mệt tam bích thua cứ chui đò ca ruột nữ chui đò ca vô đắng chui đò ca tùm nẹt tùm nôm khnía chui đò ca chết và say tiệt tuông khnía ca ruột nữ chỉ mùi khnía nâng để thua chui dơng nó dơng cùng cất ta thua nó chui say chui chục dơng gọi lang thang xua ô nâng vô mình trời tề nè, vô mình trời tề, dương sắc krup pi ở vai tập bọc bia sám sám put, sắp tới chui đọt sai vị bát nực không sủng cung mà nuông nàng ấy, cả na mà nuông miên son tiệp hiệp mà nè, phơi ao nè nơi chật miên son tiệp hiệp, cả na nè nơi chật miên son tiệp hiệp, kêu xa miên son tiệp hiệp, có chía hết năm ao ấy bị phục lộ son tiệp hiệp này, son tiệp hiệp cứ chính pi mà nuông mà nè. Tớ bệ sa mẹ sàm bốt bà ông trông sầm đánh bà thua nâng bánh chôl xoan tiệp hiệp tha bánh chôl nhân cầu bán cư mà nốt chè dùl nâng át tần đầy thua chân dân trang sạp thả ta bà bốt chui mà nốt chui được việc mạch cứ chui đời ca bình chôl bình chôl bì ca thua chất bình chôl bì ca ọp rung chất cả ná mà nốt chè sốc lâu chất mê nây thả vây vây có lọ thằng ngọt nè dùl dùl ế bà chặt tiền đấy về nơi tập của bà chăng lớn ít tập để riêng ru của môn đó tập để sắp đó nè tập để sắp thế rồi thì họ thà đôi kêu pe mà prà thà đầm bay ở sọc của phep lo nè từ hạt pran từ lên nam từ to mà hà đi lớn đứng smile đứng kêu pe tập để prà để chăm để chụp của bà chặt đó nè đôi nhẹ chỉ mới tập để ban sắp đầm vôn miên thế tái chất nâng nâng bàn sọt lá chất nâng nâng bàn chia rứa có đôi chìa mà nốt để miên chìa mưu nâng a chia tổ bán tối tì vô tổ thuở tám nữ nà ao vát tổ bó khu bệ nâng dô lết bột thô mà hà về chỗ bột bút cư chìa mà hà bếp thòm mô ao sọt thảo bột thuốc cư chìa áo sọt đàn chẳng chấm nách tì pì để mà lợt màu khẳng đám thế mà chọn thôi massage chật đấy chứ tipi nè tipi nắng giật đai khơi mà được chư đấy nè phải chư luôn này thì phỏng nó nè mà được chư nắng chư thôn chư cọc mình ruồi từ nay mà na tôi từ miền mà được kề ấy nè miền đấy miền đai khơi nhé khơi nàng à mà nước đầm miên vô thì sao mà đẹp xì cà rãng kết khơi thả o hạ bị đôi chiên nè nâng cầm bông để prạp dương thả
nè nè tặng lại pin môn nhom có thọm miên sâu có phep lọ đôi chỉ nè tặng lại chăng ca để nhom miên sâu có phep lọ nhom có ai thua ở ban đôi chỉ nè chăng vận tải là nick nhom thẹn luôn trừ hời nhom mình ai thua ở vây để nhom chọn ban tiệt tê nhom mình ai thua tam chất để nhom chọn ban tiệt tê đôi chân này nè tặng lại đây mình toàn chư đôi nhóm càng nghiền na để nè chọn phớ tư để phớ ói ha bị pro chư mình bền để nhóm thế nè có chư đài còn tay mình toàn đón về giờ lễ nè nghe chân nè kết pi đi đây nè mà nè kết thọ chân bị chọn phớ bon chọn phớ gì đây là o chọn phớ chỉ côn là o chọn phớ chỉ mình được lo không cua sá cứ thôi ai hơi trong chui càng nhiệt đo mai ơi trong chui đo ôn nông cua sá cứ thôi ai hơi nộp để miền sọc cập hiệp nâng trong cổng rau mai ơi cứ thôi ai hơi nộp để mình toàn trừ nâng à trong đã xa sơ trong ọp rung chặt trong thôi ai cứ tha toàn pe để miền sọc cập hiệp nâng ai nè ai ta càng là chữ thôi bàn tế sông bay tới bua cả đói câu bảo bạc bằng pin kịch được không bạc bị chết nâng đai có thơ ai hài bị bướm chóng tụ bay chỉ miền lưới có thơ bằng cà đà đời mà thà chân khoái nè khla miền lưới cạn phần tài của bố từ thơ bon này này thôi nó tư mẫn rồi nhìn nhóm à chờ lời người mới đang à ba kia ao chờ rơ ba kia ao chờ rơ muối sọc cặp hiệp ló muối tiết trọc sầm bát tràn kia ôi trời rơ vô mùi ná nâng à mùi kia ôi bì là mùi kia ôi lần kia sờ mùi bân kia ôi chư khnong chị đê giọt ca hực nâng à ê mùi tiết kia ôi sốc ở phiếp lọ bân tê ruột nâu sầm manh vô mùi ná nâng à bè sầm mà sàm phút sầm đánh thà à rốt chạy bạ ra mà liệp hìa cá mình miên rốt cứ chỉ liệp đọc ra xà kênh á ca mình biên rô cứ chỉ liệp đọc rõ xa thầm mà thật được hơi như bệnh bò rồi tê nâng không mình tì bệnh á mình mà nẹ nâng nhiệt nhôm gọt bạp thà gọt chia sịt thầy hãy đa bình tập bệnh nâng gọt khôi tờ xay và sạp chư chai lôi ca đấy ọt hay mà nẹ tiết nốt rô bạc này phlư cầm ra gọt rùi tê nó lơ kế kì chọc co và hồng dục cho tam cò hay kê kê bị chôn tất cả hà ấy tam cò nâng bấn lôi khó chở nè nâng à lôi rọp rọp liên đồ la mấy nữa nè bấn đấy chẳng ạ trừ chẳng ạ chẳng bàn ấy chẳng ấy nâng à công để dây tham miên lôi miên ở vây chẳng o miên đây miên lôi mình bà có thật tình chật smart bàn tê đại lư nẹ miên khla có bọt chật khá nê lôi chuông ca tình bàn rù bà riêng cái có bần tế tính chật mấn bàn lôi tinh ở vầy vầy bán bần tế tính sụp hẹp mạng côn bật bà gót mấn bàn lôi tinh kê xâm rạp đệch bán tế tinh ở đệch lụa mạng bàn tế bà bảo bạ chật đếch mạng lụa lại mên ế lôi tinh sụp hơ bán tại tinh chùm này mình bán thế lấy tinh tụ bong thay sẽ là bán tại tụ tinh chùm này vô mau tầm món ọt bán thế và nó sẵn bảo mến riêng mên đường mềm nâng à hay à vậy để lấy tinh mình bán cứ à dụ trí vật sốc cập hiệp nâng à bếp bà cài dân nà cả đời mơ bán tại tùm rư chùm ngư để trâu mơ chia thế chùm ngư nà mơ mình chia cứ trâu tế mình chia nâng à chẳng bao giờ chứ dân bất chỉ vô sốc cập hiệp bên bờ tam chật dân mới trong vô từng pì trong vô từng miên phó trong vô từng sốc cập hiệp tiệt nàng à bờ chọn chưa vô ta ở từ rô ban nè bên đây vì miên hại này sốc cập hiệp ca chui rồng cha ca chui sùng cua nẹt chừng ngư ca chết thai là xa nẹt chừng ngư đâu pê lộc phúc mà đai chư bon ôn chư bất song ở biệt che ao thanh năm che là xa nệ chừng ngữ đó cả chuyện này ná mình sơ miền chừng ngữ tề nắng chiều phục và hát
nơi cá mến chữ hãy cùng biết biên sát ơi cá tục cùng vây cùng bỏ hà kê ơi cá tục anh đang cứ chịu phối nơi cá miền sâu cập hiếp là vấn đề lời này để mai chọn lời đi trong chuyện nói thật bên nữa để dân khơi mà nước để chư ngược mình ruồi nước hạ bị đôi chim mà nuôi chư nước gặp dân tha càng muốn không ai phơi vây vây ban mình chẳng thể nẹt chẳng lái trâu phơi à vây chỉ phải do trời hơi nát tật lệ luôn chư đôi nhóm phơi lại cả thời nàng à chẳng phơi sẽ đây là cục giang chưa thật phơi ta nẹt là tiếc cái kịch chẳng đá thổ để chư phơi anh bán anh chẳng toàn chia chẳng đau lên hơi đời chùa mòn à hơi đời ấy hơi chân từ thân xong ba căn từ tràn chân từ nữa nè nè nát đã khơi nửa chữ bên tay kết tới việc khóc niên chẳng và kết tới việc chết là khóc niên chẳng rồi từ tiên đó mùi tiết slap nè khơi slap nè slap nâng mình ai nè dây rồi dơ bàn tế có bên tay nơi không tê và tu nâng hạ bị đôi chỉ bạp dương hạ bị đôi chỉ nẹt slap nâng để dây bạp dương thà nè nẹt tặng lại ca bị môn nhóm của thọp ruột nữ đôi nẹt tặng lại chẳng đây nhóm thọp từ ruột nữ đôi nẹt tặng lại chẳng đây thọp đau thọp để dây thọp cho cha thọp sập bay thọp ruột nữ chụp chung cồng nhiệt đôi tiền nẹt tặng lại đây thọp thua vây vây ban cướp giang con tay ấy lấy nhóm slap hời riêng cay được bọc nhóm mình ai cầm rạc bàn tiệt tê ông bơ na có đói có nhóm mình ban phơi tiền này đôi chân này nẹt tặng lại đai mình toàn sập đôi nhóm trâu tệ phơ ông bơ na đai mình toàn sầm rạch ơi sầm rạch nè ông bơ lọ tặng lại để nẹt chọn phơ trâu phơ ơi hời mình dú lời xích đây sập mình miên tệ nhóm tế nẹt tặng lại có bà con chỉ miên đối nhóm này nâng chân vấn tên nẹt tặng lại tặng ở khnề dưỡng mình miên mình đai khơi nẹt sập tế sập tệ khơi vấn về miên là pi chân nói chăng à nẹt đầm miên mình đã sẽ ca ra lõ có khơi thở xịt đầy sập nâng mình miên miên để cọt miên ạt mà anh có cung để miên đối chiều cọt chân đấy đối chiều làm bơ na chia bảy giới trơ thịt phơ trơ tay bẩm pin anh nẹt khai tiết kết tham môn đằng sập sờ bài ở chợ đại lưu chân này ô ngọt ấy ngọt từ cọt ấy cọt từ ở từ miên gì chmol miên này ấy có sầm khăn in gì chmol nâng vô sầm khăn na mà sập bà đói nè nhị chmô đôi đôi chma đôi cô ấy nâng công công từng không đôi chú ấy nè làng kỳ miền mà hô kỳ kỳ đại chmô lo lo na sập ta ấy cô phunôm phơn mấy à cô làng phunôm nâng ơi vẫn nói rằng nước trắng kỳ miền bà lê nhồi làng phunôm thế nè làng phơn ấy nè ấy tôi mơ đó nấu chung binh nông pin họ ngay đi ngọt thôi chẳng ngang vậy nhau ấy cái cô ấy cô đọt anh ta bị bẩm man buôn đọt cho nam môn nó chiên đọt cho nam môn lư cái thà cô đọt nư bị liệp nứng vì ở miền là nát đã bị mộc chẳng man là kì con là thá đó đừng ấy kì đọt chẳng mến nàng à pà nhà mà trong này dây thà pà nhà về nới trắng chặt xong ơi niên niên sở mây cơ hội đứng riêng mạc xa chật nâng à riêng mạc xa chật công mạc xa tầm mục vô lế nâng à mạc xa mục bệnh nâng à nật mục phong dây đám sợi sợi anh ta chật nâng à mạc xa bệnh tớ nghe cát mạ hà rị mà còn đập đại bà đàm nát con chào sợi sợi nâng à bị bơ vật thọ tầng o nâng dương mơ nè nẹt để bọ mộc bọ ấy nhận lộng bay nẹt chìm riêng mũi kẻ hà tầm máy khờ chạc sân á à nâng millennia chỉ millennia millennia mê này thay chìm hà sẽ thấy á co ca pia chỉ vật ọt bàn đây đời xa ấy đời xa bọ sbay dương tam chi vẹ vật chía rư có rút bạc vật chía sự tốt sử dụng bởi dương nâng vì miên bỏ quán ca phía mê rô dạ lẽ sử dụng dương nâng vì miên bỏ quán ca phía cầm đau thang ngay vì miên bỏ quán ca phía mê rô đó thì dương bỏ ảnh nâng trên tứ đốt dương sử dụng con tọp trên nhỏ chân chân xây hai mốt bắt của ai chlòn này vì ốc bỏ quán ca phía mê rô
dân hãy về nghĩ cắt rục mà hà rí rục chlom xìm xìm mày dân biến biệt mùi thá ấy xò đôi cụ chán mì diệt mình bán xò đôi cụ chán mì diệt mình bán đôi xuân khò xuân nọ nâng à nâng à chất khmer đôi ẩm bán chè tộc chè tán nâng à bà đây bộ bìa bà đây lên mình rút quên chứ mình bà đây bộ bìa thế mấy tức để hai thầy chè tộc chè tán chẳng vô lúc chờ lắm mà rừng chè tộc chè tán năng tiền chết tóc chết tay mình men sầm đau từ lơ từ ca tay mộng mò tê chết tóc chết tay cứ sầm đau từ lơ ca chết riệp chom tê cứ thơ mấy cầm oi về xòm cầm oi về xăm nè đôi chia cẩn lạnh đê cẩn lạnh nữ bây giờ miên cầm ra cẩn lạnh kê cẩn lạnh pu cẩn lạnh ấy nâng nè bịa thải chết tóc chết tay thơ mấy oi đây nâng miên anh ấy mang về nông không cứu san thì cho nàng phần là khai cho tàu rùa bổn nó viêm bàn chẳng phần ta mai trong quần yếu bị tiệt thay chết tóc chết tài mà nữ dân cana cọp mọc khơi ốc bầm mọc nó chết có ở sờ bài đây mẹ nè nàng bật thay khơi sấy sấy mình bắt chớ nó phần làm riêng tôi làm miên làm nạp thọ chân tới viêm miên rầm phư thà ở tiệt hạ ta cầm ra đây chẳng viêm miên ngày nâng chân tới đạp bồ lương chân tới ngày cơ hội tập là cô kêu dân tứ và đây cho móc play là hột vô lệ chồng vậy đấy đòi nạn nâng ấy đó nè nè hay trộm vậy anh nói kể hai tại chạy tóc chết tàn phương mấy ở việt miền được biết được bóp phương mấy ở việt miền tệ chết việt miền rong play play vô lệ nè ngày riêng cay nâng vậy bật hai dân mình tay khắn có cùng oi việc lần mà hiểm hay gì ấy nè có trời thì xa đa bánh đó là môn giờ lễ giờ lễ giờ lễ giờ lễ chào vậy dân nên chân bật thôi tê xa xong cô đoàn được bê về lia tay phần này ấy ế vang